Ndi kha vhafunzi Vho Mantsha Freddy hanevhaḽa vha milaedza ya maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi khou ri vhathu vhashu, munna ri na tseḓa wa nengisa. Na vhaṅwe vhanna vhane vha tonga vha khou tou ita dzi masters na dzi honors dza tseḓa, tonga ri tseḓa vho tou i gudela so. Wane munna o fhelelaho khou tou dzumba zwiḽiwa fhasi ya mbete. Ri vhaṅwe vhasidzana vha ḓo tori vha khou sedza mugo vha wana zwiḽiwa nga fhasi ya mbete, vha wana hu na refresh na kota, vha ḓo tou i phamulela hanefho na sala ni na nḓala nga tseḓa yaṋu. Ndi vhe vhathu vha no khou promota dzimbuya vhuhadzi, ngori vhaṅwe vhana vha khou mangala ini ni khou khwaṱha mara vhone vha khou onda, ini ni ḽela nguvhoni. Khori vhathu vhashu hai, vhanna vha tseḓa vho hai, a ri vha right off. Munna o fhelelaho wa tseḓa, that's why na musadzi waṋu a tshifevhi. Musadzi anga si litsho vha tshifevhi, ngori musadzi a ḓo tea u vha ndengwa ya munna wawe, mara a si khou fariwa zwavhuḓi u ḓo tou vha tshifevhi tsha munna wawe.